Njel i yén péé. Ingéda u mboñ longe, u nlama yi bok niñ yoñ le u laa tééda hémle yoñ. Hala wee u nlama soohe Hilôlômbi. U nlama ti nye lipém ni bibégés bi kôli ni nye. U nlama ba mut a gwéé mban inyu i nigil ni nok biniigana bi Hilôlômbi, mambén ma Hilôlômbi. U nlama ba mut suhul nyuu inyu i nôgôl Hilôlômbi, inyu i gwélél mambén ma Hilôlômbi, inyu i kal Hilôlômbi mam moñ malam ni mam moñ mabe. U mboñ. U nlama kon Hilôlômbi woñi. U nlama yéñ le Hilôlômbi a gwel we i woo inyu i kena i ke ni nye le u tehe mapubi méé. U nlama yéñ le u niñ ikédé nsañ, le hémle yoñ i ba bañga hémle. Ingéda u noñ i njel i yén péé, u yi le Hilôlômbi nyen a ti we yi ni pék, bañga soñda ni masoda le u gwés nye.